Чӑваш Енре шахмат чемпионачӗн пӗтӗмлетӳллӗ вӑййисем иртрӗҫ. Шупашкарта республикӑн районӗсемпе хулисенчен килнӗ чи вӑйлӑ ӑстасем тупӑшрӗҫ. Финала хутшӑннӑ 52 ҫынран кам мала тухнине тепӗр сюжетра пӗлме пултаратӑр. Чӑваш Республикин шахмат федерацийӗн председателӗ Михаил Мельник пӗлтернӗ тӑрӑх, кӑҫалхи чемпионата пуян опытлӑ шахматистсемпе ҫамрӑк спортсменсем хутшӑнни пысӑк ҫитӗнӳ. Яшсем мала тухассишӗн ӑмӑртса ӑс-тӑн шайне ҫивӗчлетме тӑрӑшаҫҫӗ. Арҫынсен хушшинче Владимир Скворцова ҫитекен пулмарӗ. Андрей Григорьев акӑ пӗлтӗр виҫҫӗмӗш вырӑнта пулнӑ, кӑҫал тӑваттӑмӗшне тивӗҫрӗ. Ытлашши хам ҫине шантӑм вылянӑ чухне. Вӗреннӗ пирки пӗртак, ывӑннӑ пирки пӗртак ҫав та пур. А так, мӗнле калас, турнир питӗ лайӑх иртрӗ. Арҫынсемпе танах хӗрарӑмсем те чемпионата хастар хутшӑнчӗҫ. Красноармейски районӗнчи Татьяна Иванова пӗрремӗш пулчӗ. Вӑл каланӑ тӑрӑх, шахматла вылякан ҫынсем пурнӑҫра ҫирӗп тӗллевлӗ те ҫивӗч ӑслӑ пулаҫҫӗ. Шахматла эпӗ тахҫантанпах вылятӑп. Шкула кайичченех выляма вӗрентнӗ ман аттепе анне учительсем пулса ӗҫленӗ те, ҫавӑнпа та питӗ юрататӑп ҫак шахмат вӑййине. Ҫакӑн пек ҫирӗп, вӑйлӑ арҫынсемпе выляма пултарнӑшӑн эп хама хам питӗ телейлӗ тесе шутлатӑп. Шахматпа шашка клубӗ Шупашкарти Ленин проспектӗнче вырнаҫнӑ. Чӑваш Енри шахмат федерацийӗн председателӗ Михаил Мельник каланӑ тӑрӑх, ҫуртӑн пӳлӗмӗсем пӗчӗккипе ҫакӑн пек шайри ӑмӑртусене ирттерме меллех мар. Килес ҫул вара республикӑра шахмат вӑййисемпе Раҫҫей кубокне ирттерме палӑртнӑ. Вӑл Шупашкар-Арена пӑр керменӗнче пулӗ. Республика кӑларӑм валли Алена Алтухова, Владимир Корсаков.